choussé, zo beskrivet gant Auguste Brizeux, be ganet en orian et triwer country. Hag an ton, be kompozet gant ur son aozour etre are vrudeta en Europa der foulse, Hector Berlioz, hag en oa kompozet la symphonie fantastique. Brizeux a ouie brezonek, hag e Paris, e oa ha, e barz ur seurt emzao, bretonet Paris, tud toast ouz o bro, o sevenadur, hag o yez. Pa lavar an dor e oa brud vat gant Breizh e Paris. Hag e bel amour da ze, en oa savet Berlioz, Fleur des Landes. Ur strobat tonioù, hag ave karvet ennañ daou varzonek, skrivet gant Brizeux. Evel, le jeune pâtre breton. Tarit, ur sonarozour brudet, ur barz brudet, a tonioù dispar. Allez, une an alvidechui, ah, ganit, mar plij, hein.